Giduc korv-lienh haic yie. Laengz zingh mingh maengc weic njoux yie, yiem lov-zuonx leih nduqc zoux yiem wuov dauh mienh, muonc taux Ziouv Yehowa wuov. Mbuo en heuc Ziouv Yehowa, dongh yiem lungh ndiev waaic jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux goux Ziouv nyei jaa-dingh. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang 14 yiemc mingh lorz 15 yiemc. Mv yiemc, For it is like a man going to another country, who called his own servant and entrusted his goods to them. To one he gave five talents, to another two, to another one, to each according to his own ability. Then he went on his journey. Tin-Hungh zoux Ziouv, gunv mienh yaac hnangv dauh mienh oix cuotv jauv mingh go nyei. Ninh ziouc heuc ninh nyei bou daaih yaac zorqv ninh nyei jaa-dingh jiu bun ninh mbuo goux. Ninh ei gorqv-mienh nyei banh zeic bun. Maaih deix ninh bun 50000 zinh, maaih dauh bun 20000 zinh, maaih dauh bun 10000 zinh. Bun liuz ninh ziouc cuotv jauv mingh mi'aqv. Laengz zingh. So mbuo buatc naaiv mbuo hoqc taux, mbuo hiuv taux, dingh mbuo norm scripture maaih deix baav mbuo haiz taux gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu naaiv ninh bun mbuo nyei yietc dauh yietc dauh gorqv-mienh maaih yietc dauh gorqv-mienh nyei za'nyeic oc. God has distributed gift to each of us, his believer. It is a gift to use to us from our God, to use it for the work and ministry of our Lord Jesus Christ. Mbuo doqc mv deix Ging-Sou jangx mbuo doqc mbuo buatc, mbuo nyei Ziouv, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh jiu bun mbuo dauh dauh mienh, mbuo maaih mbuo yietc dauh mienh yietc dauh nyei za'nyeic nyei. Ninh jiu bun dongh mbuo dauh dauh maaih nyei oc, mbuo nyei za'nyeic naaiv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei naaiv. Yietc dauh yietc dauh nyei mv fih hnangv. Ninh mangc gaax mbuo haih zoux haaix diuc jauv, oix longc mbuo nyei maengc zoux haaix diuc jauv mingh haaix bung ndau, ninh zuqc bun nyungc za'nyeic meih dorh mingh zoux aqv, dorh mingh longc aqv. Dongh mbuo doqc naaiv mbuo buatc dauh Ziouv oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo, ninh gorngv mbuo doqc buatc naaiv, ninh cuotv jauv mingh mi'aqv, da'hnangv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nor. Ninh da'naaiv zoux gong, ninh yietc naaiv zoux gong, ninh cuotv jauv nzuonx faaux tin-dorngh mi'aqv, da'gaang nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Aav liuz ninh paaiv bun mbuo dauh dauh nyei za'nyeic, paaiv bun mbuo hnangv mbuo doqc naaiv, ninh zoux Ziouv ninh nzuonx mi'aqv. Mbuo za'nyeic mbuo zipv daaih nyei. Mbuo dauh dauh maaih Ziouv za'nyeic nyei. Mbuo zuqc longc norm za'nyeic oc, norm za'nyeic naaiv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun mbuo naaiv, mbuo zuqc longc mingh ceix ninh nyei jiu-baang, oix zuqc zipv jienv ninh gong zoux jienv mingh. Our attitude will determine how we use our gift. The choice is very, very simple. Are we going to invest our gift, or are we just going to bury it? And then we know that investment bring growth, bring profit. But if we bury it and do nothing, we just leave it, put it in a safe at home, we dig a hole and put it in our, mbuo nyei ongx oc, biopv jienv, da'huv waaic, mv zungv zorc mv zungv nyungc oc. Fih hnangv nyei mbuo mangc gaax zunv norm za'nyeic naaiv, mbuo longc norm za'nyeic, mbuo buatc norm za'nyeic, jaaix za'nyeic fai longx za'nyeic fai oc, Ziouv, mbuo nyei Ziouv Yesu bun mbuo naaiv, paaiv bun mbuo naaiv, bun mbuo naaiv. Yiem mbuo nyei fiem-fingx aqv, yiem mbuo ganh fiem-fingx aqv, yiem mbuo hnyouv dauh cing-jai aqv. Mangc gaax ninh bun mbuo naaiv se ziqc zinh fai mv ziqc zinh, mbuo ganh dauh cing-jai aqv. Mbuo mangc gaax ninh za'nyeic ninh bun mbuo naaiv, mbuo zoux duqv cuotv nyei fai mv zoux mv cuotv nyungc, yiem mbuo ganh dauh cing-jai aqv oc. Hnangv gorngv mbuo buatc naaiv maiv ziqc zinh zoux mv cuotv nyungc, da'mv maaih ziqc zinh zoux mv cuotv nyungc aqv. Mv gunv ndongc haaix nyei longx oc, yaac mv zoux mv cuotv nyungc aqv, mv maaih ziqc zinh aqv. Ga'sic mbuo mv longc, ninh mv longc, ninh buatc ninh mv maaih ziqc zinh nyei oc. So hnangv nor bun mbuo cing mbuo hiuv nyei, mbuo Zaangc Diex ninh bun mbuo nyei naaic, bun mbuo maaih nyei qaqv naaic, bun mbuo maaih nyei banh zeic naaic, za'nyeic bun mbuo daaih ceix ninh jiu-baang naaiv, ceix ninh nyei sin naaiv. Mbuo dorh daaih longc daaih ceix ninh nyei sin, maiv gaengh ei jienv ninh paaiv mbuo, ninh bun mbuo nyei gong, bun mbuo haih duqv norm za'nyeic naaiv, mbuo gengh longc ceix ninh gong fai ceix ninh nyei sin jiex daaih fai? Fai mbuo oix hnangv mbuo loz-hnoi nor, mbuo zorqv norm banh zeic daaih mbuo mv zoux nyungc aqv, yiem jienv ndau daaih sueih binc aqv, mbuo daaih mv gunv taux mv pangc daaih mbuo hnyouv. Da'hnangv loz-hnoi nor, ih zanc naaiv mbuo loz-hnoi mbuo mv maaih mbaengx hiuv duqv, mbuo mv maaih mbuo nyei education mv gaux oc, mbuo nyei education mv gaux fai, liuz mv duqv hoqc sou, mv gaux hoqc dorngx, mbuo mv hiuv duqv mingh zorc zinh nyaanh nyei jauv nor, mbuo zuqc an nyei mbaengx fai duqv ninh nyei interest fai oc. Mbuo mv hiuv duqv deix jauv. Mbuo kungx zorqv mbuo nyaanh daaih oc, wetv daaih biopv jienv ndau dapv jienv ongx. Mbuo mv haih duqv nyungc oc. Da'mv haih duqv nyungc an jienv ndau. Yie jangx zuqc wuov zanc yie mbuo yiem South Street nyei ziangh hoc oc, maaih deix baav mbuo yiem naaiv lauh mbuo zungv hiuv duqv mv buatc mienh oc. Nziex Waanc Liouh mbuo zungv hiuv oc, zungv haiz fai oc, maaih deix baav mv haiz oc. Mv baac oc, maaih buonc mienh naaiv ninh mbuo maaih nyaanh nyei, okay? Maaih nyanc nyei ninh mbuo, mbuo mienh naaiv mbuo daaih mv hiuv duqv mingh ฝากธนาคาร, ฝาก jienv bank, duqv interest fai ฝาก jienv ธนาคาร naaic. Hnangv nor, liuz dingh mbuo maybe mbuo nyei fingx mienh naaiv mbuo mv nangc trust Janx fai, I don't know what happened. But ninh mbuo ganh zorqv ninh mbuo nyaanh sutv naaic daaih, nyaanh baeqv naaic daaih dapv jienv ninh, daaih fapv jienv ninh mbuo jomc gorn oc, bingx jienv jomc gorn hnangv nor. What happened oc? Lauh deix maaih hnyouv, maaih deix nor fapv njongc, maaih deix nor an carpet ga'ndiev fai haaix dauh oc. Liuz hnangv nor lauh deix yiem njongc deix hnangv, nauz daaih zorqv ninh mbienv nzengc nyei oc, mbuo daaih ziangx ni, maaih hnyouv ngaatc huv ngaatc waac nzengc nyei oc. Gorngv mbuo biomv ndau naaiv mbuo an jienv ninh mbuo carpet ga'ndiev mienh naaiv nzengc nor, beiv ninh carpet, bingx carpet ga'ndiev fai hnangv nor bingx nyaanh oc, siou ninh nyaanh hnangv nor zoux ฝาก bank. Wuov deix moisture bieqc liuz daaih buatc huv mingh mv benx maaih nyei, right? So you don't invest your money, right? You don't keep it in a good safe place. Too many maiv buatc, oh, yie an yie siou nyei nyaanh naaic, yie bingx jienv ndau njongc naaic, maaih haaix dauh buatc, zanc-zanc haaix luv naaic buatc, maaih haaix dauh zorqv nyei nyaanh oc, bingx jienv naaic buatc. Mbuo carpet nyei nor, njongc gorn nyei ndau zorqv la'houc ndui ndui jienv ga'naaiv ndui jienv maiv haaix dauh buatc oc. Mv baac ninh mbuo mangc naaiv buatc jienv maaih moisture, maaih gaeng ngaatc, maaih nauz daaih ngaatc waac mbuo zungv duqv nyei oc. So fih hnangv nyei mbuo buatc naaiv mbuo nyei bun zeic mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo naaiv. Mbuo ninh bun mbuo daaih, nongc mbuo bun mbuo daaih weic zuqc ninh bun mbuo goux ninh nyei jaa-dingh. Ninh nyei jaa-dingh hnyouv, ninh jaa-dingh naaiv baamh gen. Ninh nyei jaa-dingh hnyouv, ninh jaa-dingh dauh yietc zungv baamh mienh nyei naaiv oc, bun mbuo goux ninh. Mbuo mv nongc ninh bun, mbuo mv nongc daaih goux ninh, mbuo mv nongc daaih goux ninh mbuo, daaih goux, nongc daaih zoux ninh, dongh horpc zuqc zoux ninh nyei gong oc. Mbuo mv nongc daaih, mbuo daaih ndortv mi'aqv, waaic mi'aqv, zoux mv cuotv hnyouv mi'aqv, mv ziqc zinh mi'aqv. The choice to use what God has given us or the choice to ignore, hide or bury what God has given us oc. So naaiv mbuo ganh nyei ตัดสินใจ hnangv jang mbuo gorngv nor, mbuo ganh aqv, mbuo oix longc buatc Ziouv bun mbuo nyei zingh nyeic jaaix fai mv jaaix. Ziouv se jaaix fai mv jaaix bun mbuo, Ziouv se สำคัญ fai mv สำคัญ bun mbuo, Tin-Hungh nyei gong se สำคัญ mv สำคัญ bun mbuo oc. Hnangv nor nor mbuo ganh ตัดสินใจ, mbuo ganh nyei hnyouv ตัดสินใจ, yaac maiv dauh haih aapv mbuo. Gorngv mienh gorngv heuc meih, o, gunv zoux, gunv zoux oc naaic, meih hnyouv mv ตัดสินใจ, meih mv buangv Tin-Hungh, meih mv mbuoqc duqv, meih daaih mv zoux. Gorngv mienh gorngv, o, meih mv dungx zoux oc, meih mv dungx zoux oc, meih mbuoqc duqv Tin-Hungh, meih mbuoqc, meih buatc ninh jaaix, ninh gong jaaix, meih mv gunv mienh gorngv mv zoux jienv, meih daaih zoux jienv mingh mi'aqv. Da'hnangv mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo maaih deix maaih muoz-doic oc, mv oix mbuo bun mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yaac sienx mi'aqv. Mbuo daaih mv zoux, mbuo jienv mbuo nyei, Tin-Hungh jienv mbuo nyei, mbuo daaih sienx mi'aqv oc. Gorngv mbuo daaih mv oix sienx nor, mv gunv mbuo muoz-doic dauh sienx nzengc, mbuo ganh dauh dauh sienx, mbuo heuc ninh mbuo sienx, ndaaih haaix heuc ninh mbuo sienx, ninh mbuo yaac mv muangx, mv oix sienx oc. Yie jangx hnangv nor. Some Christians cannot find their gift because it is buried under a hard covering of indifference, whereas some Christians prosper because they invest what God has given to them. Dongh mbuo buatc taux naaiv, maaih deix mbuo sienx Yesu mienh maaih deix mbuo, mbuo mv buatc, mbuo mangc mv buatc mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo mangc mbuo mv buatc mbuo zingh nyeic weic zuqc mbuo maaih mbuo hnyouv ngaengc. Mbuo nyei hnyouv ngaengc, mbuo hnyouv ngaengc hnangv nor. Mbuo hnyouv ngaengc hnangv dauh Pharaoh naaiv oc, hnangv dauh I^yipv Hungh naaiv. Mose ninh gorngv, O, nyei Zaangc Diex, nyei Ziouv Tin-Hungh, nyei God oc, nyei Tin-Hungh, heuc yie bungx, heuc meih bungx nyei mienh cuotv, bun ninh mbuo haih mingh fu-sux nyei oc, nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh oc, mbuo Mose mingh taux aqv, mbuox ninh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei cuotv, ninh yaac hnyouv ngaengc mv muangx oc. Mbuo yaac fih hnangv, maaih deix naaiv mbuo buangh zuqc jauv, maaih deix mbuo caux mbuo jiu-baang doic mienh mv fih hnangv oc, mv bieqc hnyouv mingh, caux ninh mv horpc mingh. Weic maaih deix baav naaiv zungv mbuo zungv taux horpc nyei oc, mv baac weic zuqc mbuo baamh gen naaiv mbuo mienh naaiv, especially mbuo mienh nyei bieqc hnyouv naaiv, especially mbuo mienh, mbuo mienh naaiv oix gorngv waac camv. Mbuo caux jienv doic, caux gapv jienv doic naaiv, maiv haih zoux naaiv mbuo gorngv waac oc, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv naaiv gorngv wuov naaiv. So hnangv naaiv dangh daaih gorngv naaiv gorngv naaiv, mbuo zungv caux ninh horpc nyei mv maaih nyungc baac. Dangh laaix ninh mbuo ganh gorngv nyei jauv, ninh mbuo bieqc hnyouv oc, o, naaic ninh daaih mv oix ninh nzauc mbuo gorngv fai hnangv nor naaiv. Mbuo zoux daaih zoux mbuo hnyouv ngaengc, zoux mbuo qiex jiez, mbuo mv oix ninh mi'aqv. Hnangv nor dorn deix jauv daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei sienx fim, gunv jienv mbuo mi'aqv, gunv jienv mbuo decision mi'aqv naaiv, mbuo mv buatc mi'aqv. Mbuo mv buatc taux, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei zingh nyeic, mbuo mv jangx taux gorngv mbuo haiz dongh jiez gorn naaiv, mbuo haiz hnamv Tin-Hungh, mbuo haiz longc tov Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, Tin-Hungh, meih bun yie meih zingh nyeic, meih bun meih qaqv nyei, bun meih cong-mengh nyei, bun yie, bun haiz bun norm dorngx nyei maah, yie mv haih nyei bun nyungc dorngx nyei. Maiv dungx, mv jienv, mv jienv, mv สำคัญ nyei oc, but at least give me something, right? Just give me something so I can help you, you know. Oix zuqc zoux meih gong oc. Mv baac mbuo zungv la'kuqv naaiv aqv, weic zuqc mbuo bun mv deix jauv, jauv bun waac gorngv waac, jauv bun mv bieqc hnyouv jauv, daaih bun zoux mbuo hnyouv ngaengc mingh, mbuo mv oix zoux, mv oix fu-sux Tin-Hungh oc. Mv baac maaih deix oc, maaih deix ninh mbuo buatc naaiv nyei zingh nyeic mv gunv hnangv nor baac, ninh mbuo diev jienv zoux jienv mingh, weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu ninh diev jienv zoux jienv mingh. Gorngv guangc zuiz wuov, guangc zuiz, korv-lienh hnamv wuov. Mbuo mangc gaax mbuo Ziouv Yesu, mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Ninh njiec naaiv baamh gen, mbuo gorngv mbuo haiz, haiz mbuo gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh njiec naaiv baamh gen weic ninh hnamv mbuo, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac ความหมาย naaic mingh ndo gorngv oc, mangc gaax dongh daix ninh deix mienh naaiv dongh ninh hnamv deix oc. Dongh daix ninh daaih mangc doqc ninh deix sieqv nqimh oc. Nqimh nyei zorqv sieqv daaih benx nor ninh daaih bun ninh ndongc jienv zoux doqc ninh, mborqv ninh, tuiv nzuih, gan jienv jauv nzauh fiev soi ninh oc, zorqv biaav-bin fitv ninh oc, zorqv cang zomv ninh nyei bun ninh daic. Zoux nyeiv ninh gorngv doqc ninh oc, ga'naaiv buoz-ndin haaix nyungc mv zeiz. Meih zungv mv zeiz Tin-Hungh nyei dorn, meih ga'naaiv ndaam mienh gorngv Tin-Hungh nyei dorn meih zoux naaic oc. Ga'naaiv buoz-ndin meih naaic zungv mv zeiz sienx Yesu mienh fai mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh guai meih zorc mienh nyei, dongh wuov mv horpc zorc mienh ziangh hoc meih zoux oc. Mv zeiz jauv mangc gaax, mv baac ninh zoux nyungc oc. Mienh ndongc naaiv hnangv, mv baac ninh zoux nyungc. Not only he forgive those people, but he give them eternal life. Mbuo mangc gaax, se gorngv ninh kungx guangc zuiz bun mv deix mienh dongh dauh dauh zoux doqc ninh mangc doqc ninh mv deix naaiv, mv baac ninh bun ninh mbuo duqv yietc liuz ziangh maengc. Ninh mbuo hnangv haaix duqv, mbuo haaix nor benx hnangv Ziouv Yesu naaiv? Yie mbuo mv haih bun ninh mbuo yietc liuz, mbuo mv haih bun mbuo nyei dongh mv deix mienh naaiv bun ninh mbuo haih zipv yietc liuz ziangh maengc oc. Naaiv Tin-Hungh hnangv. Mv baac mbuo haih dorh ninh mbuo duqv taux Tin-Hungh nza'hmien, bun ninh mbuo tov Tin-Hungh daaih zoux ninh mbuo Ziouv, bun ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei liuz maengc. Ninh mbuo deix mienh zoux dorngc mbuo deix ni, mbuo haaix nor guangc? Mbuo mangc wuov zaah aqv, mangc gaax mv deix mienh zungv zoux doqc naaic naaiv bun Ziouv Yesu. Mbuo zuqc gorngv laengz zingh Zaangc Diex, maiv zuqc gorngv gauh cing jiex, dongh deix ga'naaiv naaic waaic, deix ga'naaiv zoux nyei ndeic naaiv mun oc. Mbuo mv zeiz hnangv gorngv laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih bun yie caux meih fih hnangv. Mienh nzorng yie hnangv mienh nzorng meih nor, mienh mangc doqc yie hnangv mienh mangc doqc meih nor. Yie laengz zingh meih, meih bun meih guangc bun ninh mbuo, yie haih guangc bun ninh mbuo. Meih haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz ziangh maengc oc. Yie mv haih bun, yie mv zeiz meih Tin-Hungh, mv baac yie benx meih nyei mienh. Yie mv haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz ziangh maengc, mv baac yie haih daux gaux tov Zaangc Diex Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hingh jiex zanc ninh mbuo mau jauv, ninh mbuo buangh zuqc jauv naaiv. Mv gunv ninh mbuo hmuangx doic qiemx zuqc nyungc, fai ninh mbuo ganh buonv-sin qiemx zuqc oc, ninh mbuo qiemx sienx fim qiemx zuqc, mbuo haih daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Naaiv se mbuo haih bun ninh mbuo oc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc oc, fih hnangv nyei. God expect us to increase on His return. God want His church to grow. We are giving a sum to invest into His church to help it grow. Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh, ninh faaux gu'nguaaic mi'aqv, ninh faaux tin-dorngh cingx ninh paaiv mbuo, heuc mbuo dauh dauh, dongh mbuo zuqc zipv nyei zoux mbuo nyei Ziouv dauh dauh, dongh mbuo zuqc zipv nyei nziaamv duqv laengz gorngv ninh gengh zeiz nyei, ninh daic mbuo nza'jaax dauh. Ninh oix mbuo longc oc, longc mbuo nyei maengc. Mangc gaax gorngv the Great Commission wuov oc, mingh mbuo zunh kuv fienx gormx lungh ndiev oc. The Great Commission naaiv heuc mbuo dauh dauh, ninh bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei zingh nyeic. Ei jienv mbuo nyei banh zeic ninh bun oc, mbuo zoux duqv cuotv ninh bun hnangv. Gorngv mbuo zoux mv cuotv, zoux mv mingh ninh mv bun mbuo, ninh mv aqv mbuo, mv bun mbuo. Mbuo zoux duqv mingh mbuo cingx bun mbuo. Nor mbuo mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc hnyouv ninh oix bun mbuo nyei jiu-baang hiaangx jienv mingh, oix bun mienh hiuv jienv ninh mingh, oix bun ninh hnamv hiuv jienv mingh oc. Bun dauh dauh duqv, bun ninh mbuo maaih lamh kaux, bun ninh mbuo lingh wuonh maaih lamh kaux, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv oc, bun ninh mbuo lingh wuonh mv zuqc daic, mv zuqc mietc. Mbuo dauh dauh, maaih deix mbuo maaih camv, maaih deix maaih zingh nyeic camv, maaih deix maaih zingh nyeic zoqc oc. Mv baac mbuo dauh dauh duqv maaih mbuo nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun mbuo nyei. Mbuo zuqc longc daaih ceix taux jiex ninh nyei sin, ceix taux jiex ninh nyei guoqv, ceix taux jiex ninh nyei jiu-baang. Why do the master was so hard with the third servant? He expect the servant to do no less than what he would have done if he had not gone away. Zuqc hnyouv, why the master is so hard on that servant? Zuqc hnyouv, weic zuqc hnyouv, weic zuqc dauh ziouv ninh hnamv dauh maah, ninh hnamv ninh maah. Yie bun nzengc nyungc meih, meih zungv horpc zuqc mingh ceix maah, meih horpc zuqc mingh longc maah oc. Meih zungv duqv gauh longx jiex maah oc. Ninh hnamv oc, naaiv weic ninh hnamv, weic ninh hnamv, ninh hnamv dauh third servant. Zeiz nyei lorqc, ninh mv muangx waac mbuo gorngv daaih baac ok, weic ninh hnamv ninh daaih gorngv. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv naaiv, mbuo paaiv nzengc bun ninh mbuo. Mbuo zoux gong kouv, mbuo benx first generation, mbuo fu'jueiv se benx second generation, maiv gaax bung mienh. Mbuo da'naaiv mbuo mv haih waac, mbuo zuqc hoqc waac. Mbuo mv haih waac benx, mbuo mv haih gong zoux, mbuo lorz gong lorz nzangc yienv, zoux hnyouv gong duqv nyaanh, mbuo zuqc zoux cuotv daaih, mbuo zuqc maaiz daaih biauv daaih bun ninh mbuo yiem. Liuz mbuo build duqv ndongc naaiv oc. Mbuo build naaiv daaih bun ninh mbuo gengh yiem biauv, maaih biauv yiem, mv zuqc nzauh gorngv maaih biauv yiem. Hnangv mbuo mv zuqc kouv norm dorngx. Liuz ninh mbuo zuqc mv longc oc, mv longc hnyouv yiem sou, mv longc hnyouv yiem kauv mbu'ndongx hnyouv oc. Mbuo gorngv ninh mbuo mv zeiz jauv weic zuqc hnyouv. Ninh mbuo laaic gorngv mbuo qiex jiez mbuo hemx ninh mbuo mv zeiz nyei oc, weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo nyei. You have to invest your time, right? You have to take your chance, opportunity, okay, to improve your career, your future. Fih hnangv nyei oc, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh naaiv ninh bun mbuo. Mbuo ninh bun ziangh hoc mbuo, okay? Ninh bun ziangh hoc longx haic mbuo. Ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Se gorngv ninh nzuonx, ninh mv daaih, ninh daaih ninh mbenc nyei daaih nyei oc. Ninh mbenc nyei daaih ninh mangc gaax hnangv mbuo buatc mbuo doqc deix Ging-Sou nor, ninh daaih mangc gaax mbuo gorqv-mienh nyei zoux nyei fai, mbuo zoux nyei fai mv zoux oc. Ninh mbuox mbuo, ninh njaaux mbuo, ninh bun jienv zingh nyeic mbuo nyei. Mbuo haih zoux duqv nyei, ninh bun duqv nyei. Mbuo qiemx duqv ninh laengz jienv ninh bun mbuo, mbuo tov taux ninh oc, yietc kang jiex kang. Mv baac ninh daaih, ok, ninh daaih mbuo mangc gaax mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic tengx ninh nyei fai, oc, tengx ninh ceix ninh nyei jiu-baang fai, tengx ninh ceix ninh nyei sin nyei fai, tengx ninh dorh jienv ninh nyei mba'horngh haic nyei hnangv, mba'horngh haic nyei en bun dauh mienh fai oc. The master would have invested and make his property grow on. His absence changed nothing. He passes on his work to those he thought he could trust. Naaiv gengh very powerful, right? So our God trusts us, right? Weic zuqc ninh bungx duqv hnyouv mbuo, okay? Ninh bungx duqv hnyouv mbuo. Ninh bungx duqv hnyouv mbuo se dangh paaiv, ninh paaiv dauh dauh, ninh paaiv mbuo, ninh paaiv mbuo maaih zoux ninh dengv, dengv ninh, div ninh, zoux ninh nyei mienh. Mbuo qiemx zuqc nyei nyungc, qiemx zuqc nyei nyungc, okay? Ninh paaiv bun mbuo, ninh bun mbuo oc. Mbuo mv zuqc gamh nziex. Gorngv Tin-Hungh buatc mbuo zoux mv mienh, ninh mv bun mbuo mingh taux norm dorngx oc. Ninh mv bun mbuo mingh naaic oc. Use it and other will be saved oc. Don't use it and other will be put off. We have a responsibility to use what God has given to us oc. Gorngv mbuo longc Ziouv nyei zingh nyeic, mbuo buatc Ziouv zingh nyeic bun mbuo naaiv jaaix. Mbuo longc ninh nyei zingh nyeic oc, bun mbuo, mbuo longc ninh nyei zingh nyeic daaih, mbuo dorh mingh zoux ninh nyei gong, ceix ninh jiu-baang. Mienh zuqc duqv hiuv taux, duqv buatc taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv aqv. Mienh yaac duqv hiuv taux Tin-Hungh haaix nyei, gengh taux Tin-Hungh oc, gengh hnamv bun, gengh hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh kaux, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv oc. Mv baac gorngv mbuo mv longc mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo zueiz jienv ndaangc, mbuo wetv kuotv biopv jienv hnangv, an jienv mbuo coux ndiev gu'nyuoz, an jienv mbuo njongc baav mbuo ngaangc ngaangc naaic, mv deix mienh oc, deix mienh daaih zueiz jienv ndau, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, doh doh naaic naaic nor oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo maengc kouv jienv mingh. Until someone else dorh laengz, laengz dorh jienv Tin-Hungh nyei hnamv, laengz dorh jienv Tin-Hungh, zipv jienv Tin-Hungh nyei, laengz zingh Tin-Hungh, bun ninh mbuo zingh nyeic ninh mbuo dorh mingh zoux oc. Hnangv nor mv zeiz nor ninh mbuo zueiz jienv nor mv hiuv. Hnangv mbuo naaiv fangv nyei mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo dauh dauh mienh mbuo zaangc jauv oc, mbuo zaangc zengv gu'nyuoz. Mbuo hnamv mangc gaax dongh loz-hnoi dongh deix janx-baeqc fai deix mienh naaic oc, ninh mbuo mv laengz zipv, buatc Tin-Hungh mv jaaix. Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun ninh mbuo mv jaaix, fai Tin-Hungh bun ninh mbuo zingh nyeic mv gaux, fai ov maaih bun yie, yie maiv bun zeiz, maiv cong-mengh hnangv mingh lorqc. Yie gauh mingh norm deic-bung naaic, nqorngv jiex deic-bung nyanc hnaangx gu'nyuoz, nyanc fun-ziu aqv, nyanc nzauv aqv, nyanc hnaangx aqv oc, la'hopv gorx zanc ninh mbuo nyei camv, yie hnangv naaiv mingh zueiz, hnangv naaiv bieqc zoux nyungc zungv hnangv oc. Ninh mbuo mingh mbuo daaih mv hiuv duqv nyei ziangx, mv zeiz mbuo daaih zueiz jienv kouv nyei. Mv baac ninh mbuo borngz ninh mingh nyei, ninh mingh ninh mbuo duqv ganh mbuo mienh oc, maaih camv fingx mienh, mienh camv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo maengc haiz gengh youh, ninh mbuo haiz, la'haic nyei maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux oc. There are different kinds of gift, but the same Spirit. There are different kinds of service, but the same Lord. There are different kinds of work, but the same God. Mbuo mangc naaiv mbuo dauh dauh mienh, okay, hnangv jang mbuo gorngv nor, mbuo yietc dauh mienh yietc dauh mienh zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo mv fei hnangv. Mv horpc zuqc fei hnangv, okay, mbuo yaac mv horpc zuqc duqv fei hnangv. Gorngv mbuo duqv fei hnangv daaih mbuo yietc zungv naaiv nyei porng mangc jienv norm kuotv wetv hnangv naaic oc, daaih wuov jienv njiec hnangv. Mbuo mv haih, okay, mbuo yietc dauh maaih mienh, yietc dauh mienh maaih zeic, mbuo mv dauh zoux mv nyungc, mv dauh zoux nyungc, mv dauh zoux mv nyungc, daaih haih yaangh dauh haih zoux duqv dauh. Hnangv mbuo jiu-baang naaiv, meih haih zorc biauv, meih daaih zorc biauv. Meih haih nduqc ndau, nduqc ndau oc. Meih haih pengh, mv deix meih daaih pengh oc. Mv deix mbuo nyungc zoux jienv nzueic oc. Meih zorc biauv, meih zorc jienv nzueic nyei. Mingh pengh, meih zorc ziangx mv deix pengh, pengh daaih nzueic nyei oc. Meih haih fioux jiu-baang, meih fioux liuz daaih yietc zungv nzueic, zungv nzueic maah. Gorngv yietc zungv nzueic fioux nzengc jiu-baang, maiv haih zorc njongc nyei, ndongc mbaang mv haih oc, mv haih pengh, mv haih zoux deix jauv ni. Mbuo yietc dauh mienh yietc dauh mienh maaih zeic. Mv baac mbuo yietc dauh mienh yietc dauh mienh maaih mbuo zingh nyeic. Mv baac mbuo maaih yietc norm Singx Lingh oc, yiem mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo maaih norm Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv hnangv. Mbuo maaih yietc dauh Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv hnangv, mbuo maaih yietc dauh Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. So mbuo dauh dauh maaih nyei, mbuo zoux nyei mv nangc fih hnangv, mv baac mbuo zoux weic mbuo dauh dauh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hnangv, nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv oc. Mbuo fu-sux ninh dauh hnangv. Mbuo zoux daaih nyei, okay, mbuo zoux daaih bun nduqc dauh Ziouv hnangv oc. This gift are given to enable us, to enable us, to enable each one of us to work for the church. This gift are to empower the work that we are doing for Jesus. These are ministry given to us by our Lord Jesus Christ. We all play as a part of it. It may be large, it may be small, but we all have our own part. Zungv ceix jiez Giduc nyei jiu-baang naaiv, Giduc nyei sin naaiv. Mbuo dauh dauh, Tin-Hungh bun dengv deix zingh nyeic naaiv, ninh bun mbuo haih zoux duqv cuotv ganh zeiz, haih zoux duqv mingh. Mbuo qiemx nyei oc, mbuo qiemx nyei ninh bun mbuo, ninh paaiv Singx Lingh daaih dorh jienv mbuo. Mbuo qiemx nyei, mbuo zoux nyei gong, Tin-Hungh maaih gong camv bun mbuo zoux. Mv gunv maaih deix baav mbuo zoux faix, maaih deix baav mbuo zungv maiv haih zoux nyei, mbuo zueiz jienv naaiv, okay, mbuo zueiz jienv naaiv daaih zoux leiz-baaix hnangv. Gorngv Ging-Sou mienh hnangv yie mv jiex yie buatc mbuo yiem yie zoux leiz-baaix, nyei hnyouv zungv njien-youh nzengc. Why you don't have to do anything? Mbuo daaih taux zoux leiz-baaix weic zuqc hnyouv yie duqv buatc. Yie duqv buatc mv gunv mbuo maaih deix baav mbuo zungv maaih la'nyauv yiem mbuo hmuangv doic ni. Maaih deix baav mbuo zungv maaih la'nyauv yiem mbuo buonv-sin fai ni oc. Maaih deix baav mbuo maaih gong la'nyauv gau fai ni oc. Mv baac mbuo zorqv jienv ziangh hoc daaih taux naaiv weic zuqc mbuo nyei hnyouv yie buatc taux mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv. Mv gunv mbuo maaih zoqc maaih hnyouv, mv baac mbuo taux naaiv ceng Tin-Hungh, mbuo daaih taux naaiv zoux yie mbuo maaih qaqv. Gorngv mbenc Ging-Sou mienh dauh dauh maaih qaqv, okay? So what is in our heart? What is in your heart? When God looks to use people, the first place He looks is at their heart. Mangc gaax haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv, haaix nyungc gauh สำคัญ jiex mbuo, mbuo oix duqv haaix nyungc yiem mbuo nyei hnyouv. Dongh Ziouv Yesu ninh oix longc mbuo, oix ginv mbuo daaih zoux ninh mienh naaiv, ninh mangc da'yietv longc ninh mangc nyei hnyouv. Mangc gaax meih nyei hnyouv nyei haaix, haaix nyungc gauh สำคัญ nyei jiex meih hnyouv, yiem meih nyei maengc naaiv สำคัญ jiex. Haaix nyungc สำคัญ jiex yiem meih maengc naaiv mv maaih mv duqv naaiv meih daic haaix nyungc wuov oc. สำคัญ is what the most important oc. If our heart is not in the right place, if our heart is somewhere else, we will struggle to use God's gift. Zeiz oc. Hnangv gorngv mbuo nyei hnyouv maiv zeiz, mv zeiz maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv oix fu-sux Tin-Hungh oc. Mv nangc se mv jienv Tin-Hungh oc. Mbuo jienv mbuo ganh, okay? Mbuo jienv mbuo ganh nyei fiem-fingx. Mbuo jienv mbuo ganh, mbuo ganh jienv mbuo ganh, mbuo ganh horpc mbuo ganh nyei hnyouv hnangv nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong mbuo zoux mv mingh. Tin-Hungh nyei bun nyei banh zeic zingh nyeic mbuo mv oix longc, mv oix zoux, zoux mv cuotv nyei mv buatc mv jaaix. Okay? Zoux hnyouv mv jaaix. Gorngv mbuo nyei hnyouv mv zeiz yiem Tin-Hungh wuov, mienh gorngv haaix nyungc dorngc mbuo, mbuo zoux haaix nyungc zoux mv maaih haaix nyungc mv oix zoux oc, zoux mv mingh mbuo struggle mi'aqv. Zoux deix haaix nyungc mv puix mv horpc mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo daaih zoux mv mingh mi'aqv. Ga'sic, ga'sic mbuo nyei hnyouv mv za'gengh gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh norm hnyouv. Gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh norm hnyouv nor, mbuo mv gunv mienh gorngv nor, mbuo zoux doqc hnangv nor, mbuo haih turn into positive way daaih longc daaih Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic daaih fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. So, mbuo mangc buatc yiem Matthew chapter 6 verse 21 naaiv, yiem Matv^taai Sou 6 zaang 21 yiemc naaiv ninh gorngv, For where your treasure is, there your heart will be also oc. Mv joux waac mbuo hnamv daaih mv yiemc Ging-Sou mbuo gengh buatc mbuo hiuv duqv haaix lauh oc. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov hnangv oc. Zeiz fai mv zeiz? What are the things that matter most to you? What inspire you and motivate you the most? What aspect of ministry in the church that draw your desire the most? Mbuo mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax, haaix nyungc meih oix zoux jiex naaiv jiu-baang? Haaix nyungc meih oix zoux jiex naaiv yiem naaiv lungh ndiev? Haaix nyungc meih oix zoux jiex oix longc meih nyei maaih ziangh hoc nyei ziangh hoc naaiv? Meih zoux gong nzuonx daaih fai ni? Meih mingh doqc sou nzuonx daaih fai ni oc? Meih mingh haaix norm dorngx nzuonx daaih meih maaih nyei ziangh hoc, nyei ziangh hoc naaiv, haaix nyungc dongh meih oix zoux, oix longc naaiv ziangh hoc zoux jiex jienv Tin-Hungh naaiv oc? Mbuo mangc gaax, mbuo zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Hnangv gorngv mbuo mangc gaax mbuo nyei hnyouv gorngv, O, yie maaih deix ziangh hoc mv baac yie oix longc daaih fu-sux jiu-baang, oix ceix Ziouv jiu-baang oc, mbuo gunv mingh zoux. It's much more than Sunday meeting. There is so much more potential in this church, just waiting for us to release to our community. And we, each one of us, we hold the key that will unlock the door to our community. Gauh, norm-norm leiz-baaix, mv gorngv kungx mbuo daaih zoux leiz-baaix daaih ceng Tin-Hungh hnangv. Norm-norm leiz-baaix, norm ziangh hoc gorngv mbuo maaih ziangh hoc daaih mbuo gapv jienv oc, gapv jienv doic hnangv. Mv baac norm dorngx yie bieqc hnyouv hiuv gorngv, norm dorngx Tin-Hungh paaiv mbuo norm dorngx naaiv, dorngx dauh dingc norm dorngx mienh daaih mangc, buatc mbuo dorngx dauh yaac, mbuo dauh dauh maaih mbuo nyei zingh nyeic nyei, mbuo dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo yaac dauh dauh oix zuqc maaih Tin-Hungh dauh yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo jienv dauh dauh Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh jaaix aqv. Mbuo nyei norm dorngx laangz naaiv, mbuo haih koi mbuo nyei gaengh mienh haih buatc, haih buatc haaix nongc mbuo zingh nyeic mingh fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz longc zingh nyeic, Tin-Hungh zingh nyeic daaih mingh zoux oc, mingh zoux mv fu-sux Tin-Hungh nyei mv zeiz. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei njang oc. Mbuo zuqc zoux Tin-Hungh nyei njang. Hnangv gorngv mbuo kungx maaih la'nyauv jauv daaih la'nyauv taux mbuo nyei maengc, mbuo maaih la'nyauv jauv kungx la'nyauv daaih zoux taux mbuo jiu-baang, mienh mv buatc taux mbuo nyei gaengh bun cing nor, mbuo nyei gaengh, jiu-baang nyei gaengh mbuo ganh buon jienv ndipc nyei, mienh mv oix daaih oc. Mv baac gorngv mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic daaih, mbuo longc mbuo nyei norm nzuih daaih, Tin-Hungh bun mbuo norm nzuih naaiv gorngv cuotv nyei, zoux cuotv nyei nyungc ceng baaix ninh hnangv. Hnangv naaiv nor mienh buatc ceng baaix naaiv mienh daaih aqv. Mv baac mbuo dorh mienh longc oc, dorh mienh longc zoux ganh diuc jauv mingh, dorh mienh gorngv ganh diuc jauv mingh nor, mienh buatc taux naaiv mienh mv daaih oc. Nor mbuo bun nyei Tin-Hungh bun mbuo nyei buoz-zaux, maaih jienv buoz mbuo maaih mbu'ndoqv mbuo longc oix zuqc nanv jienv nyei gong zoux jienv mingh oc. Mbuo, ninh bun zaux mbuo, mbuo zuqc yangh nyei jauv mingh zoux jienv ninh gong mingh. Ninh bun mbuo yiem m'zing mbuo zuqc mangc jienv ninh gong zoux. Ninh bun mbuo norm mbuo zuqc muangx ninh nyei waac oc. Mbuo mv dungx muangx haaix ga'naaiv waac daaih coqv taux bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv dungx bun mbuo m'zing mingh mangc taux orqc ga'nyungc dongh zoux bun mbuo qiex jiez nyei, zoux bun mbuo mv oix fu-sux nyei gong. Mbuo mv dungx dorh mv deix jauv daaih gunv taux mbuo nyei maengc aqv, gunv taux mbuo sienx fim aqv, gunv taux mbuo, nyauv taux mbuo. Tin-Hungh paaiv ziangx mbuo dauh dauh mbuo nyei zingh nyeic, dauh dauh mbuo nyei banh zeic, ei mbuo nyei banh zeic ninh bun mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh.